Ҫӗнӗ Шупашкара никӗсленӗренпе 57 ҫул ҫитнине халалласа вырӑнти ӳнер музейӗнче курав йӗркеленӗ. Художниксен ӗҫӗсенче химиксен хули мӗнле аталаннине сӑнланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар историне картинӑсем тӑрӑх Вероника Павлова тӗпчерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар республикӑри чи ҫамрӑк хула пулин те унӑн историйӗ пуян та кӑткӑс. Картинӑсенче иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ тӗрлӗ пысӑк объектсене курма пулать. Вӑл шутра тимӗрпе бетон завочӗ тата химпром. Сӑрӑ ӑстисем Шупашкар ГЭСне хӑпартнӑ саманта та сӑнланӑ. Стройка ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар вӑл. Вот иртен пуҫласа каҫчен ӗҫлеҫ чакалаҫҫӗ, вӗсен те плансем пек тумалла. Ҫав ӗҫе йывӑртарах, вӗсен йывӑрӑшне кӑларас тесе кӑштах тӗттӗмрех те хӑвнан хушса ӳкерен ҫапла. Ҫутӑрах тӑсӑн вӑл ҫӑмӑл пулать. Экспозици пуҫламӑшӗнче Степан Скрябин ӗҫӗсем. Вӑл ӳнерҫӗсенчен пӗрремӗш Ҫӗнӗ Шупашкара сӑнлама тытӑннӑ. Унсӑр пуҫне куравра Сергей Худяков, Евгений Расторгуев, Федор Осипов тата Виталий Яковлев картинисем вырӑн тупнӑ. Унта эпир куратпӑр питӗ эскалаторсем ӗҫлеҫҫӗ, тракторсем чупаҫҫӗ, ҫынсем кӑшӑлтатаҫҫӗ. Ҫав чӑнах та ҫав вӑхӑта, ҫав Ҫӗн Шупашкар тунӑ, ГЭС тунӑ вӑхӑта кӑтартнӑ. Ҫын телейлӗ, ҫын телейлӗ ӗҫленӗ вӑхӑта кӑтартнӑ. Чӑнах та ҫав курав Ҫӗн Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем валли анчах мар, мӗн пӗр Чӑваш Ен халӑхӗ валли питӗ кирлӗ курав. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Александр Ильин Ҫӗнӗ Шупашкарта 50 ҫул каялла тӗпленнӗ. Хулан илемлӗ вырӑнӗсене пӗчӗк хӗрӗпе уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра ӳкернӗ. Унӑн ӗҫӗсенче Ҫӗнӗ Шупашкарӑн малтанхи ҫулӗсене курма пулать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе юнашарах йывӑҫ килсем лараҫҫӗ. Халӗ вӑл ялсем тахҫанах ҫӗр пичӗ ҫинчен ҫухалнӑ. Михаил Глушаченков ҫамрӑк художник та ҫут ҫанталӑка ӳкерме юратать. Акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти таса ҫӑлкуҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче унӑн техӗмлӗ шывӗпе хула ҫыннисем анлӑ усӑ курнӑ. Картинӑсем тӑрӑх химиксен хулин историпе паллашма пурне те кӑсӑклӑ пулӗ. Курав Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.